Khulumbaikha, hok tei buksongno, tini hain hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel tauk tei buksong, tini norok thani teibo phatarni video no twi phaijak phikha tauk tei buksong, chwng silaina nango, tei bujina bo nango tauk tei buksong. Hai khe tabuk tal sorkar sabo wngnai, chwng abo hairok khoborok rutuk lai ma nailaio, bujilaina nango, silaina nango. Kunu confuse wngnani kok kwrwi tauk tei buksong, abo hairok ma salaio. Hai khe baksa ano swngo tamni bagwi nwng BJP sorkarno phaiglak rok hwnwi sa. Abo hai kunu kok ya. Bharat hakotoro 140 koti bororok, borok tamo nai? Sabono chajagwi tong? Abo jotto jagao jotto Modi sorkarno chajago, obo hai kunu kok ya. Chajakya wngnai bo tongo, obo hairokno tisawi ma phunugo. Hwnkhe chwng naio jeta choli tongmani kubui bastob abono no phunukna naio tauk tei buksong. Kebo kunu bukhao hamyarok ta uansuk di. Ang paithago norokno sai khna rwmano. Aboni sikang norok tauk tei buksong ani o video no like, subscribe tei bell icon no kisa click kha ridi tauk tei buksong. Tei norok belai khe comment kaham ri tongma bagwi paiphlaiya hambai tei khulumung yapharo. Tei salute rio norokno tauk tei buksong. Tei jotono norok kaham kwrwng tongbai di. Lok Sabha election ni vote motamuti joto jagano wngbaikha. Charta matdata pura jagano paikha, tabuk Maharashtra o 20 tarikh o tongkho noita seat. O noita seat to har jit aro si tabuk motamuti BJP rok a jaga busuk tlang mannai. A jagani je tabuk news no phunukna thangwi tongo, miyani je rally wnglaimani, paithakni rally, tauk tei buksong. Khnadi, Modi sarkar tabuk kebono kiriliya, na bo Kejriwal no kirio, na Rahul Gandhi no kirijago, na Mamata Banerjee no kirijago, na Tejaswi Yadav no kirijago, na Akhilesh Yadav no kirijago. Politics leader kotor kotor kwbangma tong tongo. Kebono kiriya, miyani je road show o bo je kirijakmani marsano ongkhorwi phaikha, tauk tei buksong, uanama singsa. Miyani je road show o Modi sarkar kirijakmani, obo hai khe borok bangkha. Tamni sanaya tauk tei buksong, borok bangmani athukri hai sungsai tongkha. Borok khe borok mangsi abo tei jaga nukliya, twi tor twi hai. Abono nugwi public rok nije Modi sarkar no kirijak sukha. Tauk tei buksong Maharashtra o tabuk sabo kora hwnkhe norok sai manna Uddhav Thackeray, Shiv Sena ni chairman Uddhav Thackeray bono kirijago, Narendra Modi. Belai kheno kirima hapjak a jagani seat taklai agi 48 ta ni bisingo Narendra Modi bo 41 ta tlangwi tongmani. 2019 o bo tlangkha. Haibano tak 2024 o a jagani seat Modi sarkar bo jotono sao 20-22 ta thangnani khub muskil wng thangnai mannani. Obo hai kheno joto jagano Modi sarkarni seat komijak. Hai khe a jagani Shiv Sena rok borok Thackeray jat, Brahmon jat, borok wngkha belai kheno giyani sijak nukjak. Aboni bagwino naio borok Gujarati dol rokno Maharashtra o habriya, Maharashtra o borokni kisisa ang norokno miyani Uddhav Thackeray ni road show no phunugwi rino naidi. शहर सेनापति महानेता माननीय शिवसेना प्रमुख श्रीमान बाळासाहेब ठाकरे यांचा। तो आपने क्या नारा दिया अब की बार? भाजपा तड़ीपार। Nukkhana tauk tei buksong, busuk khe borok bangkha, norok Marathi bude buji, is bar tamni saka Modi sarkarni kok saya, Modi sarkar bo sao 400 par, is bar 400 par kwrwikha. Modi sarkarni 400 par ni nagri ses. Bo Marathi kok tok bai sao, Maharashtra o. Age tauk tei buksong, tamung nai, rajniti mohol, chini Tripura o chini Tiprasa rok kwbangma ano comments box o samani tongo, accord Tiprani BJP bai accord sign wngmani tamo lainai. Ani je saimaimani moto twikhai abo kunu party bai wngya, government bai se wngo, government to tongnai, je sorkar o kam khainai, o sorkar rok to tongo, borokni signature tongo. Haiphano bubagra to game khurung, sakai phano Tiprasani bagwi mwthangnani samung khainai ang ha khaio, norokno sikangni video rogo bo sajak, abono swbai satokya wng tongkha. Nangkhai chini bubagrani BB Kriti Singh Debbarma bo judino pass wngkha khai kendro o thangwi toisa istifa riwi judino alka sorkar phaiya khe alka sorkar o bo habwi mano. Obo hai jemon Nitish Kumar Bihar o palti maruk tongma hai ta obo palti banukna nai tongkha. Chwng abo twi rokno tension naiwi chugo. Tamo khai public rok sabono no chajagwi tong, sabono hamjagwi tong. Abo si main mudda kok. Je Maharashtra ni jottoni sai seat kwbang hwnkhe Uttar Pradesh, second position o tongo Maharashtra. Uttar Pradesh o tongo 80 ta seat, Maharashtra o tongo 48, 48 ta seat. Lok Sabha seat ni kok sao tauk tei buksong. Haikhai a jaga o no taklai seat komi thangnai hwnkhe Modi sarkar ni kuno tei lama nuhur liya hini je tabuk ni kwbangma potrika swinai rok, news media chaloknai rok, rok ni je news rogo ang nukmani twi si sao tauk tei buksong. Obo kuno ani bektigoto samani ya. Norok abono kuno bukhao kuno hamya wansuknani ya. Tamo khai jeta abo o state o tamo choli tong norokno abo kubui no ang tisa ma phunugo. Haikhai ang to tatal no phunugwi maya tauk tei buksong. Aboni bagwi kebo kha tai ta thwi di. Je digi kubui abono no ma phunuknai. Haikhai ani video no lok riya, like khe baksa lokjak baio. Aswk baino jottono no khulumbaikha.